Sapangni takutai bukuksong norok nukhanamia mungya kami pesi sakham nogo sanja jorani mangpli ang sakhang tisamani norok no pogrimani kubui chernai phung ayei update rinai obono kitingine sopaimani je patimung ganani thayo o thaini nikuma yakabe sinimung onokno o taku Bishomohon Deborma bini kurini hik rino khung bohog ni choba khlaina nangthaibai bohog ni choba khlaina thangthani kormo khlaina thangthani kormo to ma khayo sakri khainai habonago mathango kheto ganang kheto mathango hu khainai hugo mathango yaba bolongni muketeng thaiketeng thalai sanai boror jaba ha bolong hakor o gonglaijak kirilai makhalai mani aboni bisingo ongleya huk total da kasam saimiya borobai krinai huk digini silai khorang aingni guli phaina khoroksa takuk Bishomohon Debormani bihik Sopna Debormani sago nangoi lakmani chobao manjojak lakma bai choba khlaijak jibi sakhamnago refer khlaijak bani mungya PhD sakhamnogni bwkhaktui pihisa serlayana kaham haya kapal birmani kok to sawi sabaya hasi o hani bosaroni kusuk beramo asu khamlai mani thanai rok khaibo tipra sarok media rok kok samani mangpili phormani news thumani action khaimiya action kurui jaihok sungaingo khurchali atini yango yang bisa phaigala nungda miyabo je thablong thaglone thangthani party bungo guli nangai phaipru logi tongo hon angno ene mungkhai suklarani bobo haitam khapuila uilangkai jeng thachoklai tongo o kuchung kinaro jeng hukai jeng busutor ya jeng samia jeng borok bonukya ngai kuchungni wajang kukti kinino awas khai nangphayo ngai boda nangkha nangya jeng samia je mangse awas khna kanyo jeng khalaikya nganyo gra ka phakenyo ta bisi jengno kasuna phaikenani jeng kharo mane nor kotham dol bai dol khalai mani o khar mane je wasing bosini awas khana mano bkhabo wansuk jating khata jengno kasuna phaikena kongai rok hono atinyo ngai jeng aprukanyo tai khalakya nganyo chini dolchi ngai jeng aprukai tai kaisa chini dol Bishomoni bihirok boro thangka ni jeng rutuk laikha mrugrui tong khambono haigera tung bobiang tibu kharka tangkha nei gaprukanyo hai sokpakya o basai ti angla tai ban chilian ni kalai rikya sabo usugai usalo gaprukanyo angko thangnai geri seman bumarok ni inga anlogino pibo ngai thangnai mani pura thoi kuplung jini bukha aron tai bukrikha jeng mani gothna angkai tinta ni somai rogong khna nogo phanya ni nai drop khasok sa drop bobo kuchung ga aprokanyo gothna angirika ngai jeng kicha kaglai bolong goto boroman boromaya jeng ma nai lebla abo joma khaito nai miyebla tharok angkai asa jaihok jeng bujikha tabuk je jibi sakhamno klajak lakma soba thiro khkhna khobor bo hai kala thiya ko kicha jawab mangka ni saharo nini tamu kala an bu prangje ok bu prang ni bihik Bishomohon Debormani phurang rok abo joton kusu Bishomohon kai an bu prang kusu mano tui jong bono asa angkai norok ni monje to norok sorkarago nok to mak sorkarago nok rok maya pusu sakharo busedin an bu sangkai sojona kawo awi charjona sela maktham buina satong kata kaikha bunui kaisa burina sa kai meya uskolo rungnogo lekha pora khaina rakha tongsa masa porimani no ko rang puja keringi pori rimalia bisi bujaka kha donok je bolong ni thaikedeng rok ko kholoi obo haike je nakum pusilemen ani busa cikon hotenang mukhrang rong nai yang ali masaru tabo ang busu kaisa ni buba gerang tongjakha tabu ang phalinya ma tongo nangni jaga jumi rok ration card to ration card le tongo busuk damne o mairok masoro 2 taka pu 2 taka okay je mangka jongolo krunglaya nang taisa nangni ko phaya nang tini kaisa pati mono tui phaimani ba
kepal birmano go thumlainai ulogo haifano bolong halono go thangbo nok bai asa khasal ta thangni o party mo ba ke party khai mane himaya tangmaya kebo siglak nuglak ge norok ko thamno mane bamui sopoi lekha ta na जों ko thamno bono जों tubi pheke जों kunui ka hamta kuno agi rago boibe walai ma suglai marok nini ampalai mane aphai tri na bana kere जों atrok saimaya जों selano bo nukuya o hugo ni hugni je guli phayo mane hugle sabani sainama abo bo जों saimaya ugra tong kere jetebo hamsuru habjak kuchung da kuchung ya जों jetebo kinaro chogui tong kata angkai abo nora bobo haiwan su chini ti prasa bosango to जों kebo sigar khayo na silai yak bai sinam lai kebo tomsa ko tebo wag musai ko abo haiden khana yakai ba abu to kirma singsa kebo bo khawo chobui no nung bo saimano kamiam serago sekal matai hinlai belai pati mung kotorum thango abo himaya samaya sawi mi ekoro salai obo hairau bobo haiwan su bobo hantani dam te khana yakai ba nini sekal matai obo hairau wan sunro जों कुनु सिसong malia sikal da hingka mutai da hingka जों kok salai no choglai tongui ko ro duksa noro ga ngo mama ka ne anga chinghor tong borong no ga ngoro kutung o je silai je sapana ko khabini bakhaw tamo chuwi am tei khlai ka nor bakmaya tak phana ta kuno जों bag maya जों kirimani hap mani जों hase hamya ku akon ambai do khapangni da khotai bukuk song norok saimano kami amsayo belai pati mung sitra patiu o himaya kongno samaya kongno nungmaya kongno khramaya kongno ungmaya pati mung no pati layu khnai seng kharu rabui horok thokrui ogo maikrui rigenai phatijak blouse kisik kutai kamcheli phatijak hingkai o sekal hilaima bo chini borokni khuksuyo plat che phalei dong jesug raja moharaja nokni nokhorni pano mono talsa sar masaya manungya kaham masumya hogma phulia makaham matukuya cream use ma khaya ke nang bono tondi bobo semo bosta rong nai chini bororo ei gnan ron baksa sobab chini kamiam che sungdong bani tongusin thane mangpli nokbisingo maisa ka hangai nini nokgas kan gana tei rikising masila ke kan dawa soi baksa maisa nai tongo chini bosango ei abone bagina sung borobor sokka ini ribak nei bosong chumbak nei bosong rangsak risak bai tongnai nini don dolok bai tongnai obosong 5000 bisini saifana sikangni kothoma soi o hani besarok o hingsa ni bagino o hamjak muni kri ni bagino o mani ma kri bagino tini garing saka bo soka thablong hagar bo kalai kha manjui to nei khabani da khotai bukhusong sungo bahagian tai khoksa bukhubai kurung bidai nong ne buskango ango jedok